Oke guys, Assalamualaikum dan selamat pagi. So hari ini kita akan buat satu review tentang gadget. Okay, gadget ni saya telah guna lebih kurang setahun lah. Dalam setahun, dan modal untuk saya beli gadget ni pada permulaannya adalah RM289 sahaja. Dan untuk tahun ni saya dah tengok ada harga lingkungan dalam RM300 hingga RM400, mungkin ada kenaikan, saya tidak pasti. So gadget yang saya ingin review pada hari ini adalah Akaso Brevo guys. Akaso Brevo. Okey. Dia kecil saja. Dia seakan-akan GoPro, tapi GoPro lagi standard, lagi tinggi lah daripada ini Akaso. Walaupun Akaso ni 4K, dia punya picture semua dalam 4K macam itulah. Ada pro ada kontra. So dan kebanyakan saya jarang juga guna ni benda ni sebab dia lebih kepada untuk outdoor lah. Okay, siapa-siapa yang selalu buat video outdoor, pergi hiking, pergi panjat gunung, panjat bukit apa semua kan, pergi memancing, ini sesuai untuk anda lah. Tapi sebelum anda beli, saya akan buat satu review con dan pro tentang Akaso Brevo, dan nanti anda sendiri akan tentukanlah sama ada berbaloi atau tidak untuk mendapatkan Akaso Brevo ini. Okey, jom. Okey semua, so ini adalah bentuk Akaso Brevo tadi tu. Okey, bentuk dia kecil, tapi dia punya kualiti agak memberansangkan sebab dia boleh mencapai sehingga 4K lah untuk dia punya gambar. Okey, kita akan on. Okey, bila kita on ni kan dia akan keluar ni, dia akan keluar ni lambang Akaso ni. Ini ada dia punya main screen. Okey, ini adalah untuk gambar. Okey, anda lihat tangan saya. Okey, ini adalah di antara video-video yang telah saya rakam lah. So untuk kita boleh lihat. Okay, ini adalah satu video yang saya telah rakam masa saya sedang berjalan. Okay. Kalau anda dapat lihat di sini dia punya gambar pun okey, memang okey, cantik. Color pun agak best. Okay, dan ada juga dia punya speaker ya. Okay, ini angle yang saya gunakan ni adalah 170 angle lah. Okey. Okey, mari kita lihat fungsi-fungsinya. So di sini dalam setup ini, dalam mini ni kita boleh lihat dia ada resolution. Bila kita lihat dari segi resolutionnya, dia boleh mencapai paling maksimum. Maksimum adalah sehingga 4K, tapi dalam 24 frame per second lah. So, jadi dia tangkap dia dalam 4K punya video, tapi dia agak slow sikit lah. Okay. Untuk tangkap pada 2K punya video pun okey, dan standard 30 frame per second. Kita boleh ambil juga dalam 1080 pixel untuk 60 frame per second lah. Selalu saya akan gunakan yang ini je, 720 120 frame per second ataupun 60 frame per second lah, the best lah. Setting tu adalah setting the best dan juga menjimatkan bateri lah. Okey, lepas tu kita ada loop recording. Okey, kita boleh set kepada 3 minit, 5 minit, 10 minit. Okey. Okey, lepas tu kita ada gyroscope. Kita boleh off ataupun on lah. Okey, yang gyroscope ni lebih kepada untuk menstabilkan video lah. Lepas tu kita ada WDR. WDR ni kalau tidak silap Wide Dynamic Range. Okay, dia lebih kepada memaksimumkan fungsi color untuk video. Dia untuk mencantikkan. Tapi kalau kamu tidak mau guna pun kita off, tidak masalah juga. Masih gambar yang best juga. Kita
kita ada time lapse record. Oke, time lapse record ini kita boleh gunakan untuk record paling best lah, gunakan ini untuk record macam sunset. Oke, sunset kita boleh record dari, kita boleh record apa lagi ya, kita boleh record pergerakan kereta. Oke, tadi ada pilihan di sini sama ada 100, 200 ataupun 500 lah. MMS nih kalau tidak silap kepada millisecond. Oke, kita ada motion detection. Oke, motion detection nih nanti saya akan bagi gambaran tentang motion detection tuh. Oke, untuk nih record audio. Oke, record audio. Oke, di sini adalah salah satu bagi saya lah. Untuk pro-nya, Akaso nih dia ada, oke kita nampak lubang nih, dia ada internal microphone. So maksudnya kita tidak perlukan mikrofon eksternal lah. Oke, itu dia punya pro. Tapi dia punya con pula. Bila kita tidak dapat menggunakan external microphone, kita tidak dapat audio quality yang lebih baik lah. Kita tidak dapat sambung kepada contohnya macam mikrofon Boya. Oke, sebab dia tiada jack, audio jack. Oke, kalau Anda dapat lihat di sini dia cuma ada USB lah, USB jack. Oke, dan dia tiada tempat untuk kita masukkan audio jack. Oke, saya ada coba beli satu mikrofon yang direct sambung pergi USB ini, micro USB, tapi dia tetap juga tidak dapat detect lah. Saya pun tidak tahu kenapa, mungkin kena cari lagi lah. So kalau kamu jumpa mungkin boleh komen lah di bawah ya. Nanti kamu udah jumpa kan yang mikrofon untuk yang ini. Kita boleh ada dead stem, boleh off atau on dead stem. Oke, ini untuk angle. Di sini ada angle 70, 110, 140 hingga 170. Oke. Dan yang 170 tuh kalau kamu pilih dia lebih kepada bagi saya yang macam efek fish eye itulah. Oke, 140 pun masih juga fish eye, 110 dia fish eye juga, tapi dia tidaklah terlampau full fish eye. Oke, dan sekiranya kamu pilih 70 tuh, dia akan record video seperti video biasa lah. Oke, so kalau ada nanti saya akan buat satu rekaman dan saya akan bagi di video ini. Contoh-contoh 170, 140, 110 dan juga 70 lah. Oke, next kita ada diving mode. Diving mode saya tidak pernah guna nih diving mode, sebab saya tidak ada activity diving untuk sekarang nih. Oke, so mungkin ada di antara kamu yang minat untuk diving, boleh gunakanlah diving mode nih. Special effect kita ada night scene, portrait dan juga light painting lah. Oke, yang ini saya selalu gunakan untuk night scene lah. So night scene, video untuk night scene dia akan detect waktu malam, cuma kekurangannya dia akan lebih banyak noise lah. Oke, nanti saya akan tunjukkan video waktu malam untuk night scene ini. Oke, dan Akaso Brevo ini juga dia ada self timer seperti kamera biasa. Oke, kita ada 2 second, 5 second dan juga 10 second timer lah, terpulang kepada minat kamu. Image size. Oke, yang image size ini lebih kepada sekiranya kita mau tangkap gambar lah, dia ada paling maksimum sini 20 M, itu 20 MB lah, 5120 per 3840, agak besar dan juga memakan memori yang besar. Oke, dan pastikan Anda mempunyai card memori yang besar sekiranya Anda ingin menggunakan
fungsi tersebut lah. Dia ada 16, 12, 10, 8, 5, 3 dan juga yang standard lah VGA biasa. Terpulang kepada anda, sekiranya anda ingin kualiti yang lebih baik, boleh pilih 20 tadi ya. Oke, dan juga ada pilihan untuk image burst. Ini adalah untuk menangkap gambar ya. Oke, mana dia boleh burst 3 nya, maksudnya dia akan dalam satu sesi pengambilan gambar tu, satu kali tekan dia akan capture 3. Oke, dia akan capture 3 gambar dalam masa yang cepat. Burst 5 ataupun burst 10 lah. Burst ni selalu digunakan untuk tangkap gambar yang berkelajuan tinggi seperti sedang bersukan ataupun memandu kenderaan yang laju. Oke, ini adalah kualiti. Anda boleh set fine, normal dan ekonomi lah. Sama juga sekiranya anda pilih setting kualiti yang besar, dia akan memakan bateri yang banyak dan juga memori lah. Oke. Dan juga ada fungsi sharpness. Oke, fungsi sharpness. Sharpness ni pun dia lebih kepada gambar. Sekiranya anda pilih ini, dia akan membuatkan gambar tu lebih sharp lah, lebih tajam. White balance ni selalunya digunakan untuk yang pengambil gambar yang pro. Akan boleh setting kepada daylight, cloudy ataupun tungsten lah. Tungsten ni ataupun fluorescent. Cuma tungsten ni dia lebih kepada jenis cahaya yang menggunakan lampu tungsten tu. Tapi sekarang kita kebanyakan menggunakan fluorescent lah. Tapi untuk lagi senang kita pilih auto je. Untuk color pun dia ada natural, black and white dan juga sepia. Paling senang pun pilih natural lah. So ISO pun kita boleh pilih 100, 200 sehingga maksimum dia 400 lah. Okay. So auto paling best auto je. Okay. Dan perlu diingat, makin tinggi ISO yang anda gunakan, gambar yang akan dihasilkan dia lebih terang, tapi dia akan menimbulkan banyak orang panggil noise lah dalam gambar tu. Kamu akan nampak macam bintik-bintik halus di sana, okay? Exposure value, okay, ini adalah exposure value dan 1.0 ni dia adalah yang paling standard lah. Kalau kamu pilih 2 dia akan lebih terang dan macam biasa lebih terang, noise akan lebih tinggi. So kalau boleh pilih yang paling optimum. Okey, kita ada anti-shaking. Anti-shaking ni kita boleh pilih off ataupun on. So saya akan tunjukkan nanti tentang anti-shaking ini macam mana fungsi tanpa dan dengan anti-shaking. Okey. Okey, ini protect ni untuk buat password, okey. Dia je fungsi Wi-Fi. Okey, fungsi Wi-Fi ini kamu boleh connect kamera ni kepada handphone kamu ataupun komputer kamu lah. Dan kita boleh gunakan secara remote lah. Dia fungsi lebih kepada kalau buat macam tu, macam CCTV tu. Okay. Date and time, auto power off, beep sound, voice prompt, OSD. Kita ada KACC, saya tidak pernah guna pula kan. Dan juga frekuensi semua ni. Okay, 50 ataupun 60 Hz lah. So selagi kita akan gunakan 50 dan 60 pun boleh juga. Okay. Okey. Untuk gambar, Akaso ni tiada masalah. Untuk anti-shaking tiada masalah. Cuma dari segi untuk menangkap gambar slow motion, dia tidak berapa berfungsi dengan baiklah untuk slow motion. Kalau kita buat slow mo tu kan dia masih ada stuck lah saya rasa. Dia tidak lancar seperti slow motion yang digunakan oleh GoPro. GoPro punya slow motion memang best gila. Dan kedua, connya lagi, okay, yang saya tidak suka dengan Akaso, ialah dia tiada external mic. Okay, itu adalah bagi saya paling major dia punya kekurangan lah. Dia tiada external mic. Dan dia cuma ada internal, dan kualiti audio dia pun agak kurang. Nanti saya akan tunjukkan macam mana dia punya fungsi audionya, dia punya contoh audio nanti ya.
Oke. So guys, itu dia review tentang Akasoni, dan di sini juga saya akan beri beberapa video contoh-contoh gambar yang telah saya tangkap dan saya rekamlah untuk menggunakan Akasoni. Dan sebelum itu jangan lupa untuk subscribe, share, dan juga tekan tu link notification untuk mendapat info-info yang lebih tentang gadget-gadget seterusnya. So, sampai jumpa lagi dan terima kasih. Salam sejahtera. Stay safe. Stay humble. Stay handsome. Okay guys, bye.